Engkau diri bintang salah satu saudara permainan kita. Satu, dua. Semangat!